Hello, friend. Kiching si kardom kadukave kar British 2.0 YouTube channel long kelangara du ana fans tamela pen pinili thota nili nali tu fan Voreng Avarsai putaksi la so video long nang than pachini ponik po kopia Voreng Avarsai man la bangke nali tu non la screen long thek pon long iglo la so Voreng Avarsai putaksi details salam mate klar dagalam nang than pachini ponik po nali tum na so YouTube channel long chong sinang kamri milang plega chingon pen subscribing on latest update kelong versi fans tame belarjan ber ponigon na pen so video nali tum ko an share on share go kar biang long ras tame pala ikna lapen pachini ignang tang de non patiek pen chithan polonang lapen lang polonang tang de non patiek pen chithan polonang NF Railway Apprentice recruitment mate NF Railway Apprentice Voreng Avarsai APUTHAK le lang pen nali tum da screen along thek pon long ikpo job type labang ke nali tum central job government job la pen name post labang ke ek apprentice la pen total vacancies labang ke 5647 under vacancies paklang poniklo apply mode labang ke online se apply nang po last date of apply labang ke 3 December 2024 si last date lo la pen puthonan vacancies details lang polonang kaduka pen nali tum da thek polong po apu samen labang ke ek apprentice la pen total vacancies mate post labang ke 5647 ando lapen nali tum dak technology division lapen workshop wise vacancies distribution mate ke thak pon labang ke nali tum thek ponong po katihar mate ke IR bota pupon lapen THD workshop afan kaduka pen dak 812 an thak pon iglo lapen lason thak sidak alipur duar along stame APDJ fanstame kaduka pen dak 413 an vacancies thak ponlo lapen lason thak si dak rangia long stame 435 vacancies an piponlo lason thak si dak lamding along stame 950 an vacancies paklang poniklo mate pi poniklo Tinsukia long stame 580 an thak poniklo lason thak puthot dak new Bongaigaon along stame 982 vacancies thak poniklo lason thak puthot dak Dibrugarh workshop afan stame 814 an pi poniklo lason thak dak NFR headquarters along stame 661 an vacancies labangke paklang poniklo Lapendak stipend labangke forensics will be received a monthly stipend according to the prescribed rates lase salary labangke nalitum dak achiklo se long ponik pol lapen salary ko an ne ki piponji labangke adak NF railway hin pensi alang litum piponik pol lapen nalitum jongsi kapre ka son details chini ingtung pol nalitum da helpline technology la email ki pipons tamedo lapen phone numbers tamedo na 10 AM to 6 PM so apor ahutsinalitum call lang po lapen eligibility criteria for NF Railway Apprentice recruitment 2024 labangke lason lo nalitum da age limit thek pon long exi candidate lake less than 15 years nang po lapen 24 years pen aki ong atum phan bangga da accept pon pe ladak la 15 years pen 21 ma 22 arta abang fitum sidak jogdon long exi lapen alang litum dak age calculation ponji labangke December 3 2024 pen sidak calculation pon po lapen age relation da pipondo SC ST atum 5 years son dak OBC atum 3 years PWBD candidate atum 10 years son dak pipon iglo lapen educational qualification labangke nalitum official notification alu longsi details salam nalitum thekpon long ikpo qualification labangke stame la putha dak application fee lang damlo pulotangte application fee for NF Railway Apprentice recruitment of nalitum dak technology you are OBC mate MOBC lapen others atum dak faroi sipinang po son thak SC ST PWBD lapen EBC lapen women candidates atum sikai sita pinang ne lapen hola you are lapen OBC MOBC other category atum labangke payment people nalitum debit card mate credit card lapen net banking hai pensin nalitum pinang po lapen ka apply process dake to penateng kapachini pon labangke la sonona nalitum lasto video description along stame link long exi hala soling long nalitum bear nang po lapen ada nalitum login ji upon registration bapra nang po
lapen kinang sosot nalitum registration dat pen nalitum log in nang po lapen ada details nalitum fill up nang po personal details penceng law education details lapen kinang sosot documents na kihangat neng pen nalitum pinang po lapen SC ST atum polote la application fee bang pinang ne direct submit fit achok jong se other category pen polote alang litum bang application fee p pen se submit long po lapen alang litum la acknowledgement alu labang ke print out si b kok nang po lapen documents required for NF railway apprentice application copy pia documents si kinang zima pulotang te nalitum la dakpen thek pon long exi matriculation mate class 10 mark sheet lapen pass certificates taminang ji lapen dak class 12 pass certificate lapen mark sheet nang po lapen medical laboratory technician applicant atum pan lapen proof of date of birth lapang ke nalitum pidanang po lapson dak ITI kacharli abang fitum do putin nalitum la ITI certificates tame pidanang po lapen national trade certificate mate NCVT lahai hui lapen dak professional trade certificate do putin nalitum pidanik me lapen caste certificate nang litum pinai SC ST OBC candidates tum stame lapen certificate for EWS candidate tum labang ke EWS candidate tum certificate bang pinang po disability category ben putin nalitum disability certificates tame pinang ji lapen discharge of serving certificate ex serviceman atum labang ke kinang sotlo la son dak certificate of economically backward class mate EBC candidates atum jong se do puta lang litum la so certificates tame dak ki pidunang ji puta tokpon no lapen la son litum dak thek pon long iklang important date aputhak nalitum screen along thek pon long exi kicheng pon labang ke gedam tang lilo la so cyclone November 4 pen se cheng pon lapen last date dak December 3 and last date dola la se cyclone an nalitum aporlo la so apor ho nalitum jong se jogdon jining hang polote nalitum jogdon tame apen la so article long wang lo polote nalitum dak pen tame nalitum online application links tame long exi lapen the advertisement details tame long exi lapen dak official website tame nalitum dak pen long pon exi la se nilinon pathiek pen nalitum phanda advertisement alus tame na piklang pon ekpo nalitum la thek pon long exi the official advertisement alu nalitum la screen along ke tok pondo la pela so advertisement mate la so notice alu along pena anda ke tok pon important alam the dak ke tok pon stame doi go la pen kan ana post vacancies se dak ki pon mala so puthas stame nalitum thek pon long exi la pen qualification kon an sikinang zima la so puthak stame nalitum dak thek pon long ekpo lapen training period kon an mala so training period sitame nalitum dak pen thek pon long exi kaduka ve details san bang kela so lo long sidu ik thailo la sinalitum la so lo lang pami pen le jogi pustame nalitum jogdon igon la pen la so lo long kidu ana son la bang kini listame nalitum hanang than pachini thayen edat po la sila so lo la bang kini li WhatsApp group kalite Telegram channel long stame nili send pon ekpo la pen nalitum handa pen download pen le nalitum na so lo bang lang pami pen le nalitum jogdon igon la sila so video ka an manalitum share ego karabiang long rasta me pachini ignang la pen palang iknang la pen la son update kilong verje fan pura la so YouTube channel la bang kenalitum subscribe igon tangte pini a video long la online ton pon ignang la sidumi thakmi kaduka ve karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fansta me nilhin pen cardom to change your